Ḥasan. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt akini bedma ara d-yawin ɣef yiwet n taluft yettezzin acḥal ayakini ɣef uqerruy n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Twekked-d ass-agini n wass n ttlata, 7 décembre 2021, ccambra n lɛejlan neɣ la chambre des référés n la cour n Tizi Wezzu, ṛṛay usufeɣ neɣ uqeddem n Crif Mellal deg uxxam unṣib n la JSK. D ayen i d-tewwi s wudem unṣib tewriqt n la JSK di Facebook, i yernan tenna belli iḍelli n letnin 6 décembre, taɣurfet neɣ la section commerciale n uxxam n ccreɛ n Tizi Wezzu iḥkem neɣ teḥkem i lfayda n tnemhalt n la JSK ɣef uqerruy-is Yazid Yaricen, akken ad yettwaxeddem neɣ ad yettwasufeɣ, tuffɣa taneggarut neɣ l'expulsion définitive n Crif Mellal, i ufi teḥkem diɣenni ad yerr tisura akk d tewriqin akkit i yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Voilà ar wanda tessaweḍ ass-akini temsalt-akini. Ma tebɣam ur yi-d-sɛeddiɣ kan le communiqué i d-tessufeɣ la JSK ass-akini ɣef lewhi n saɛtin uzal. Hata d acu i d-tenna dakini, ma tebɣam ad tt-id-teɣrem, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ. Hier, le tribunal de Tizi Ouzou, section commerciale, a statué en première instance en faveur de la nouvelle direction de la JS Kabylie, présidée par monsieur Yarichen Yazid, en prononçant une expulsion définitive à l'encontre de monsieur Mellal Chérif avec remise des clés et documents. Aujourd'hui, la cour de Tizi Ouzou, chambre des référés, a confirmé l'ordonnance d'expulsion de monsieur Chérif Mellal du siège de la JSK. Voilà, d wakini i d le communiqué i d-tessufeɣ la JSK. Akkagi tura tamsalt, ad d-nini, ḥseb tfuk tura, la direction n la JSK, d takini ɣef uqerruy-is d Yazid Yaricen. Ad d-nesmekti kan tamsalt akini usufeɣ tebda deg ussan imezwura n septembre iɛeddan, akken teẓram, rzan iɛeggalen le conseil d'administration ajdid ɣef uqerruy-is Yazid Yaricen, rzan bac ad d-récupéren le siège n la JSK, mbeɛd mi d-wwin un nouveau registre de commerce, wwin-d akk ttawilat yeɛnan bac ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Dinna ḍran-d iɣeblan, tessaweḍ yettwaɣleq le siège n la JSK, ami d ass n 15 septembre, tameddit n wass, d wamek i tessaweḍ tnemhalt n la JSK trécupérer-d le siège, ami fetḥen tiwwura, akka d-tettwalim, ad d-sekneɣ kan ttṣawer amek i d-llant, amek i d-llant, voilà, ad d-smektiɣ kan ttṣawer akini, amek i tekcem tnemhalt tajdiṭ n la JSK, surfet-iyi ad d-ssaliɣ ttṣawer akini, voilà. Akka tettwalim, niqal yeɣleq le siège n la JSK, imi rzan iɛeggalen ijdiden n la JSK bac ad kecmen s lekwaɣeḍ teɛna ɛla kulli ḥal s la justice, u ḥeḍren diɣen srabes n laman, umbeɛd ssawḍen kecmen ɣer uxxam akini, fetḥen tawwurt, kecmen ar daxel. Deg imir ar tura, tanemhalt n la JSK ɣef uqerruy-is Yazid Yaricen, nnan-d ur d-llant ara les passations de consignes, d aɣbel mazal ur ifuk ara. Tura imi d-ḥekmen akkagi, ad yili, imahat ad d-yili une évolution di temsalt akini, parce que mulac ad tettwajini terbaɛt n la JSK, ama la direction, ama d les joueurs, ama d leqdicat nniḍen, les comptes bancaires, aṭas n leḥwayeǧ i yeṭṭafaren tamsalt akini. Donc, tenna-yas ad d-nawi akkagi d acu i d-yellan ass-akini. Akken teẓram nekni nettxebbir-d kul ma yella kra ad as-id-nawi. Nekni, on est là au service de l'information et au service des supporters de la JSK, le public en général. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir lehna, ma yella d kra n wejdid ad t-id-nawi tameddit-akini. Ar tufat.